Hvaða setningu ertu að tólka? Látt ekki rigna í mín hefira. Það var ég að segja það við aðra, sko. Það má rigna ekki niður á mér. Hætti því þegar maður fær svona aðtýrsli, sko, að hafa að gefa. Það er það í tæri bank, smile, smile with your eyes. Já, ertu að pikka eitthvað upp frá tæri banks? Já, ég hef lært hjá henni að brosa með augunum, það kallast smiles. Sjáðu þið, sjáðu henni í ljósunum. Kristofur, það er ekkert allir sem geta verið með svona smæs, er það nokkuð? Nei, hann Gunnar alveg með þetta, sko. Þannig er alveg þetta að hafi hjálpað mér að horfa á 13 season af America's Next Top Model. Já, og... Það segi alltaf inni mér, ég hugsa alltaf inni mér sömu setninguna, það er You're still in the running of becoming America's Next Top Model.